Breaking news. Harga minyak goreng kemasan tembus 50.000 méh. Ji 50 tali ngisi 2 liter. Suud ba jani kang oréng-oréng né. Jeg ka melablab onyang né. Né apa ben beritané jeg liu ajan beritané né. Méh. Asap penimbun minyak goreng. Pemerintah menangkap tersangka kasus penimbun minyak goreng. Lén ba lengis maan, lén ba matimbun, bes momo ajan masyarakat né. Né ben berita apa né, méh? Harga BBM naik, yang sebelumnya di bawah 10.000, sekarang di atas 12.000. Méh. Lengis anggo ngoréng menék. Minyak bahan bakar masih menék. Mani ket kayang minyak angin bisa menék né. Né apa ben? Méh. Né menarik, né menarik né, né, oh no. Pelawak pembeli konten porno. Bah. Jeg né kéné-kéné belina. Soléh-soléh gén namuh Ida Betara. Film porno belina né. Né ben apa ben? Méh, mahasiswa demo ke kantor menuntut harga minyak turun. Méh, jeg sing taén beneh beritané. Jeg lén ba alian-alian kéweh, makejang menék, misi demo. Jeg benyah latig itungané. Yén kéné unduké jeg demo suba waké. Oh, jeg menyuarakan aspirasi jani jeg pokokné kal milu demo. Makejang harga barangé menék. Gajihé tetep 1,4. Tanggal 1 gajian, tanggal 4 ba ben komané. Ulian makejang menék benehné anggarané beneh idang menyisihkan untuk nabung. Jani untuk keperluan sehari-hari jani telah benehné ulian hargané menék. Kéngkén HP ajak cai mamunyi dah. Jeg bebuduh asané panak nanangé né. Mirip sarap cainé ba terganggu né sing. Pang beneh ba nanang ajak cai ke rumah sakit jiwa lantasan. Nanang, jegeran waké nanang. Nanang orin waké mabelanja, maang lantas pipis 100. Apa kagenepang belanja ban pis 100 ento? Lén barang menék, lén ané malih sing ada, jeg makejang serba langka. Ndén malu, ndén, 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 ndén. Jeg nyangkét-nyangkét munyin cainé. Jeg ba cara manisan karét. Adéng-adéng té malu. Jeg sepanan kuping nanangé ningeh. Men saja nang. Harga kebutuhan pokoké jeg makejang menék. Kéto masih waké ngalih lengis, béh, jeg kéwehné Déwa Ratu. Di pét pradé ada jeg makejang menék nang. Makejang menék, makejang menék. Kija ya menék, kaduur apa kija menékné to? Maksud nanangé? Men nani ngorang barangé makejang menék, menék kija to? Yih. Sing ja kéto nang. Maksud icangé nak hargan barangé ané menék. Oh, hargan barangé né menék, harga barangé né menék. Kéto naé mamunyi. Pelih bena cai mamunyi bisa kena undang-undang nyanan cai. Bisa pelih tampina kén anaké. Men saja nanang. Sing taén nanang maca berita. Sing taén nanang manulih di HP-né. Jeg makejang beritané tentang harga naik. Oh, begitu lantas sing ada berita lakar demo unjuk rasa. Pang nyidang menurunkan harga barang. Pih, jeg sepanan duen cai mamunyi dah. Saja sing beritané to. Seken sing harga barang ento makejang bakal menék. Pang sing nyen ci lantas sing maca berita, berita hoak baca cai. Nak liu jamané cara jani, jeg saling paduegin, saling paririhin maang berita. Né sing karuan-karuan suba lantas ngupload di média sosialé. Ba jelas yén to nyata beritané to. Pang sing yan cai, apa adané, maca berita begitu meneruskan pesan-pesan hoaks terusan cai. Bisa cai kena undang-undang ITE nyanan. Jelas suba nyata to nang. Suba fakta berbicara ke kita. Yén saja nyata kéto sing mungkin apa seolah-olah harga barangé penekanga yén sing mungkin ada sebab. Oh, men apa sebabé kanti menek hargan barangé? Pemerintahé bani menekang harga pasti ada ané madan inflasi ekonomi. Apa né madan inflasi ekonomi né to, Nang? To suba kenaikan barang ané disebabkan oleh permintaan ané bes tinggi. Kéto masih tidak seimbangnya jumlah penawaran barang, jumlah produksi barangé sané sing patuh, buin sik lantas jumlah pipis di masyarakat jani ba beliu. Onyang anaké dini ngelah pipis. Ulian liu lantasan penambahan jumlah uangé, menek suba ajin harga barangé to. Oh, to ané menyebabkan. To ané menyebabkan. Sing mungkin apa anaké menekang barang tanpa sebab. Men yén ba tawang harga barangé menek, ngujang misi perenan ada kasus barang ditimbun. Sing adep anaké onyang penggal payu mumpung hargané menek. Ah, to ané nimbun sih oknum adané to dah. Sing onyang apa anaké demen nimbun-nimbun barang to. To mungkin ada maksud individu to untuk mencari kepentingan, untuk mencari keuntungan pribadi. Untuk mencari keuntungan pribadi, untuk mencari keuntungan pribadi, makané timbun apa to? Oknum to, oknum to. Mawinan oknumé ané malaksana sing patut pasti suba énggal ketara. Tenang gén ci dah. Nyén ja ané malaksana sing ja patut, nyén ja malaksana ané jelé, apa buin di masan kéwehé cara jani, nu masih mencari kepentingan pribadi, nu masih mencari ané madan kepuasan batin dengan merugikan orang lain, pasti suba bakal kena karmané to. Kena karma, kena karma. Jeg tenang gén ci to. Men saja to nang. Jeg makejang langka buin sada mael hargan barangé di peken. To suba penyebabné masih ulian permintaan masyarakatné bes tinggi, sepanan pabriké memproduksi, menek suba ajin barangé, menek, menek. Semakin langka barang yang diproduksi, pasti suba hargané menek. Oh, yén langka barang to menek pasti hargané, menek pasti hargané. Kéto masih yén jumlah produksiné liu, stok barangé melimpah lantasan, sing mungkin apa hargan barangé bakal menek. Sing mungkin, sing mungkin. Pasti stabil. Karena stok di pasaranné liu ngelah. Patuh lantasan cara cai jani musim rainané lakar ci ngalih lakaran banten, béh, jeg sepanan suba menek hargan barangé. Apa né menyebabkan to, Nang? Né menyebabkan sing ada lén ulian peminat, oh, ulian kebutuhan masyarakatné tinggi. Oh, ulian kebutuhan masyarakatné tinggi, ulian kebutuhan masyarakatné tinggi. Ba orahang ugané Nanang ka peken blanja kén émén ci, lakar meli lakaran banten, béh Déwa Ratu. Harga busungé menek, hargan bungané menek, hargan nyuhé menek. Jeg menek, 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 jeg makejang menek. Das émén ci bakat penekang Nanang. Yéh. Jeg kemo abang Nanang. Nah, kétoang lah malu. To ges masan rainané. Oh, to ges masan rainané. To ges masan rainan. Bogén lantas suud rainané jeg mudah bobén hargan barangé. Ulian apa? Wiréh prioritas masyarakat suba sing kemu. Oh, karena sing to prioritasanga malu, sing to. Bo kebutuhan ané lén bén malih, wiréh rainané suba liwat. Oh, gitu, gitu. Né masih ané menyebabkan bisa petani raga rugi. Adi bisa rugi orang Nanang? Nanang nyemak contoh jani di masan rainan. Contohné to, nuju masan rainan dagang buahé, dagang bungané, jeg menék ngadep ajin barang. Suba lantas kéto masan suud rainané, makejang suba buin tuun hargané. Makejang tuun, makejang tuun. Marasa ban dagang bungané, bungané enggal ayu jeg pamudah kena ban ngadep. Biasané nuju rainan bisa kanti ji 50.000 menék akilo. Ba suud rainan 5.000 akilo sing ada nak nolih. Ulian apa? Ulian kebutuhan masyarakat ondén perlu ané kéto. Kéto, kéto. To mawinan Nanang ngorin cai harus sabar. Pabuin lantas di musim cara jani. Makejang menék harga barangé, kéto masih kebutuhané semakin langka. Oh, minyak langka, harga minyak naik. Jeg makejang menék to pasti ada sebabné. Bogén lantas stoké ba meliah, stoké ba melimpah, pasti suba bakal stabil buin hargané. Kéto, kéto. Da masih cai sepanan lantasan, mara marasa kén bayu truna jeg ba kelakar nagih demo unjuk rasa. Nanang sing melihang anaké ento unjuk rasa. Mula beneh iraga menyampaikan aspirasi iraga kepada pemimpin. Tapi inget, né ingetang waké to. Pang sing nyén cai unjuk rasa kanti menimbulkan sara, apa buin kanti bersifat anarkis, merusak fasilitas umum, merugikan orang lain, apa buin lantasan menyebarkan isu-isu berita hoaks supaya masyarakat membenci pemerintah. Pang sing kéto. Luung kena ci di awal lakar unjuk rasa menyampaikan aspirasi. Jeg ujuk-ujukné cai lantasan masuk ke sel isolasi. Béh, jeg ke sel isolasi men saja dah. Nak liu jani saru guminé jani. Anaké unjuk rasa bisa memasukkan unsur politik, kéto nak sing kena ben. Makané ci harus intelek. Harus ci berpikir positif. Pang sing kanti cai terbawa isu-isu provokator. Kéto, kéto. Kéwala Nanang yén pikir-pikir, jani harga lengisé menék, harga barangé makejang menék. Kéto masih masyarakaté lakar demo unjuk rasa jeg setuju gén ya Nanang. Adi bisa setuju Nanang? Men saja di harga lengisé menék anaké unjuk rasa, men yén mani di masan yéhé menék unjuk rasa, mara Nanang sing setuju. Tukad Nanang orang sing setuju di masan yéhé menék unjuk rasa. Yén yéhé menék unjuk rasa sih tsunami ya to dah. Yéh. Jeg maan gén Nanang kemu, men saja kétoang lah malu.